Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zie 18 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mâ ngka i ne Zeme kuâ gene haimena hang paulia gai ra de lei. Zimai BJP President JP Nadda ki kelung ge zimai hegi ge One Nation One Election lam ge NDA me bau meeting tew ze ntau kaherua de lei ze kacheu de lei. Zai chige One Nation One Election lam gene JP Nadda ki ge meeting tew ze ntau kaheruabe lam ge Bhupendra Yadav ne rang gai de lei ze cheu zai chige ntau herua lu ze kahekibe ge North East ge du develop tew ze North East du tei ntua gai rabe lam ge chige hekikeu de lei ze sa lei. Bihar State ge nggeuki kedi kedibe peireige zai hezai kedi kedibe peireige gari tat pela herui ra hanggene kaha ze teleu leu de lei. Zai chibe kaha ze zimai tingchua nchat sena hi ge Ganga nggeuki peireige tewbe ze sia dai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige Ganga nggeuki peireige kaha tewbe ze lochum sia chang de lei ze cheu zai nzimai sia ra suage lona ne sia di kau de lei ze sa lei. Kane leuse du nzimai tingchua nchat sena aigum hi ge sia kakadai de lei ze cheu zai Bihar State ge kaha siangki kesang ze siabe ziegene chunage political party kecham kechamme kat ne kat ze ndam ze lamui lei ze kacheu de lei. Chunage Election Commission me bau ne Bidhan Sabha election hanggene penui ne elan tew gai ze bamme peting nai mikpui benai pehi ze Haryana State benai a Jammu and Kashmir ge Bidhan Sabha election hanggene penui ne peting nai mikpui benai pehi ze die gai de lei. Zai Haryana State ge Bidhan Sabha election ta rabe suage chunage JJP party me bau party ramme ze sautat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai JJP party gu legislator tew ze bamme peu Devendra Bawali kacheube peu benai a Ishwar Singh kacheube peu ne JJP party ze sau ndi de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Paris Olympics nta tat ze bambe ge Indiaram kedeime lam gene mpuimime wrestling kantabe ge final ge hangchang railangbe pui Vinesh Phogat ze pa ze mai tingnai mipui ge Indiaram kedei gu capital Delhi Airport ge ngkeu chang gai de lei. Zai chige pechu hengeu tew ze zai pechu welcome tew ra hangge mina kekieme ne wang herua gai lu ze Vinesh Phogat kacheube pui du ze welcome ze tew gai de lei ze cheu ze chirumak ze Vinesh Phogat namai tingnai mipui ge pa Paris gene helat wang kakadaibe ziegene peram kelo ge du pechu ze welcome tew ra hanggene heta ramme ze du tew gai ze pechu ze hengeu ze tew kua ze bam de lei. Zai namai tingnai mipui ge pa chibe airport ngkeu changbe luage pechu ze welcome tewbe ngau lu ze pesui ze sia di de lei ze kacheu de lei. Paris Olympics kantabe ge Vinesh Phogat kacheube pui ze semi final ge dui lu ze quarter final dui ze ngamkam lu ze final ge hangchang gai de lei. Kane leuse du final nta rabe sona ne ge pe gu pehit kanchube ge ze pe gu gram 100 pehit ki dibe ziegene disqualified nta ra hangge peu mak ta de lei. Zai chibe lam ge chibe Paris ge ze sam ze heki tat zai sam ze ram tat ze bam da kane leuse du pechu gold medal ze du ngau lak zai silver medal ze du ngau lak ta de lei. Kane leuse du pa ze namai tingnai mipui ge chibe Paris gene helat wang kakadaibe ge pa ne ndaigum mi tew se du final ge pa pechu ze medal kena ngau mak ze bam leuse du pa kantabe ngau lu ze mina kekieme ne penui lungwang chang ze pechu hengeu ze du tew zin ze tew gai de lei. Chibe ziegene pa pesui gu gene namai tingnai mipui ge pesui ze du sia di de lei ze sa lei. Zai Vinesh Phogat tai ge Sakshi Malik kacheube pui ze du bam de lei ze cheu ze Vinesh Phogat kacheube pui ne sa ze pa chunage Olympics ge zai chirumak ze kusti nta ta ra hangge pa elan ze tew nchi gai ni ze bam leuse du lungge kusti kantabe ze ane ring ge ze bam gu lei ze du rang gai de lei ze sa lei. Ndamai kapaîkeu zie 9 mai ge West Bengal State ge kakeleube pe pelam ge chunage kakeleube ze saukeu mak ze Indiaram kedei ge pebâm kecham kecham zai achaiki kedi kedibe bam ge mina kekieme miki kelung gene hela zuapat lu ze gari mpui ge hepeine hechang hechang tew ze wang herua gai lu ze protest te tew ze lamui rei de lei. Zai namai tingchua nchat 6 riak kechangbe IMA, Indian Medical Association me lam gene protest tew ra hangge kunta kang 24 elan tew gaibe besai sui ze protest ze tew de lei. Zai chirumak ze chuna Kolkata ge kakeleube pe pelam ge ze policeme ne kemat ra hangge kemat chi ta di zai chirumak ze policeme ramme ze du penui runne penui gu security ze du penui runne penui chu tinggeu chi lakbe pe ziegene CBIme du pei gai ze CBIme ne chunage kakeleube pe pe gu case ze tinggeu tat che lamui lei ze sa lei. Zai chige kakeleube pe pelam ge CBIme ne pelane mina hang 25me du ze nîm lu de lei ze cheu ze chirumak che chibe medical college ge kakeleube pe pe bam gu keraibe ting principal tew ze bamme peu benai a securityme ramme du du nîm lu ze chunage keme tat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai West Bengal State ge kakeleube pe pechang chunage Indiaram kedei lui ge bam kecham kechambe bam ge hepeine chang chang tew ze wang hero lu ze protest tew ze kakeleube zane mpuimime ramme ze chunage lung hereu dibe ziegene mpuimime ramme hereuki ge du penui du ze rape tew ze penui du ze murder tew ze miki ge du da ze chirumak che penui tatpat gaibe bam sangne ge penui ze penui runne penui du safe feel tew ta dibe ziegene mina kekieme ne wang hero lu ze protest tew de lei. Zai chige pa keringbe ngga gai dibe puiki du du daigum mi tew se du justice te ngau sing rabe kau de lei. Zai aigumbe chui ge justice ngau mak lei dezai nane Indiaram kedei ge ziemmena kesiame zai milung ra kesiame kibi kibibe pa ku de lei. West Bengal State ge kakeleube pe pelam ge West Bengal State gu Chief Minister tew ze bamme pui Mamata Banerjee ne sa ze chige kepaîkeu zie 14 15 August tew ra hangge hezie kat ne suage mina kesiame hang 35 hang 40 riagume ne hereuki lungkime gu lu ze hereuki ge mâ meru ramme tew nsia zai chige bamme mâ tak ramme tew nsiabe ze BJP partyme nai CPM partyme ne lang gaibe ze chige tew nsia ku lei ze West Bengal State gu Chief Minister tew ze bamme pui Mamata Banerjee ne sa de lei. Kane leuse du anui haimena chi ra hangge kanangbe chige West Bengal State ge kakeleube pe ze chibe mpuimi du ze pa spec kai ze pe chasma kaibe ge ze pe gu chasma ze pe mikcheu lungkime ne laleu ze pe guang tie ze du tiansia ni zai chirumak ze pa nrung pat rak la hanggene pe muiki ze chibe wall ge ze tei katau kai lu ze tei keniak zai chige pechu rape tewbe hi ge mina hangkat runne kau du mak lei ze kacheu de lei. Pe gu postmortem report gene chi patbe chige pe baume ne wang lu ze pechu ze rape ze tew ku lei ze cheu ze pechu rape tew lu pechang murder pa keringbe ze deikangga ku lei. Zai chirumak ze pe pi ze du chang sia tuan di de lei ze sa zai chipau chang pe ki baume du ze phone tew gai lu ze ranglia gaibe luage chibe mpuimi ze pe ka runne pechu suicide tew ku lei ze du rang gai de lei ze sa zai chipau suage pe ki baume suage phone tew railangbe lu zane heleumpui hereu kesang ze hereuki ge wang ra hangge rang gai zai chipau chang dadege heleumpui pe ka runne pa suicide tew lu pa keringbe ngga gai de lei ze pe kidungme du rang gai de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du kemat wang kemat wang dadege pechu ze rape tew lu ze pa keringbe ze tewkanggabe ze chînchi di de lei. Zai mpuimime ramme chunage tatkaibe bam sangne ge penui ze lung temi ta dibe ziegene zai penui lung ze temi ta dibe bam di de lei. Pelam zane aigumbe mpuimime ramme ze hereuki ge kechangbe government job tewbe kau kechangbe du aigum ria hereu zai chirumak ze penui ze chunage hing rabe mpui ze bam di de lei. Chibe ziegene chige pa keringbe ngga gai demi ki baume du ze justice ngau sing ra hangge anui haimena du hesui hezua gai rabe mpui de lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Namai kepaîkeu zie 18 tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nim lei ze tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.